Horas ma dihita salhuna kadamang dainang do sude aka nanya holongan di bagasan warni Tuhan Yesus Kristus. Au Pastor Markus manurung OFM Cup tutong doro mangibati hita lahu patol hason manang manakasi pangatusion taringot tuaka pajahaon buku nabadia di hari Minggu Advent napau paton tahun C. Pajahau perjolo dienet sian Mika bidu 5 ayat 2 1 5a. Pajahau paduahon sian surat tuhala Heber bidu 10 ayat 5 1 10. Barita nauli sian Lukas bidu sada ayat 30 sia 1 55. Ahado ipolana. Pajahau perjolo siap buku panurirang Mika mangodoson haroroni Emmanuel ibana dona nang tubu di Bethlehem di hutan si Daud hatu tubuna di Bethlehem paingoton Mesias naneng roi ima siap poparan ni si Daud ibana dona nang maparmahani bangsoi di bagasan hagugoni debata tubu do sahala si paluasian hutan Mehmet nang ro sahala si paluasian hutana Mehmet ayar gado di debata hutana Mehmeti ima nagabe haruan ni si palua nasohea dietong jolma nasalelengon. Pajahau paduahon sian surat tuhala Heber pau kapon Yesus song madimbolon nasikop naso tartupatudus di pelehon malimbulonido nguluna holan pagokon lomoni rohani debata harorona gok hakomion makolhon haluaon narodo Yesus laho mangulahon lomoni rohani debata omma pelean nasotara same ima hauduhon tua mata debata. Barita nauli di hari Minggu Advent napapato tau ceon Patariason songo dia si Maria mangibati si Elizabeth edana. Pangibation ni si Maria on omma udu ni barita las ni roha nasia suruh-suruan. Na pabuahon na naing denggan pamatang ni si Maria nasia tut di purbadia jala ende puji-pujian ni si Maria na tung masay marlas ni roha. Maria na badia borhak mangibati edana si Elizabeth di Juda. Ditomu-tomu si Elizabeth do ibana di bagasan lasni roha ai gok to di porbadia do ibana poso-poso na di bagasan bortianipe manggucel manomu-nomu si Maria natong muse di bagasan dengan ni pamatang dang tarabatan pangibation ni si Maria tu si Elizabeth ala lasni rohana dihilalahu si Maria do omma jauh-jauh ni Tuhan jalan-jalan lahu parsidohot di haluaon na pinatupan ni amata debata diulahu si Maria doi marhite na mangibati jolma na Mehmet na pugos pangibation ni si Maria makorhon lasni roha goktod di porbadia do si Elizabeth ay gabe manggujal do poso-posoi di bagasan lasni roha bulun. Hehe si Maria sian ingananna holan asa boy pajupang doho edana si Elizabeth dan alane hagyo ni dirina ubay na lao si Maria mangibati edanai alay na mangulahon saka ni debatado ibana omma sorminan na naing masa di portibion na tua do na marsanga tu portibion manopot akan Mehmet jala jolma perdosa laho patol hason haluaun pangibation maparbuehon halalas niroha doho haluaun barani manadikon hasonangan doho asangapon ni diri omma tada las niroha doho haluaun tung masere kok do di portibion tapa masa pangibation tung bagas do lapatan ni pangibation molo barani hita mangibati do ngatta na pogos lapatan na adong sakap laho mangatusi silangna jala patuduhon dirita di silang nai
adong hagio laho parsidoho manuho silang na marsitaonon, adong haradeon laho mangurupi jala adong sakap laho manubuhon lasni roha di parnguluan ni aka dongat tajolma na marsitaonon. Diobason lam di hari koto jolma do pangibation ni aka donganna talumobi manaboy mabuat lasni roha tumasay di paimaima akadongat tadohita laho mangibati nasida halalas ni roha na adong di bagasan nguluta totong do di paima akadongat tajolma siya kita roha nasari roha naukap roha narade manadikon hinatabo ni parnguluan tung di paimaima gudang jolma do siya kita asabuy nasida makilalahon lasni roha molo naing mangibati dongan nagale na pugus na makarikoto pangurupion ikorrade do hita manadikon hinatabo ni parnguluan hudulan na labok ikobarane do hita maswada roha na marbolak-bolak jala ikon debata na ikon sipata dahonota tunasida ima lasni rohai sia sahala Maria na Mehmet tubuh malas ni roha di bagasan hadirion ni si Elizabeth doho diri na sa diri pangibation ni si Maria manubuhon lasni roha sayang giya ma lamrade kita mangibati akadongata di bagasan lasni roha sayang giya ma pangibatiota tuwa kadongan nagale jala na marsitaonon lam manubuhon lasni roha nago pasu-pasu tunasida Tuhan ma nama masu-masu